Ва гьал муъминзаби, диналъул агьлу, дийго бугеб рохел бикьизин нужой, кьурал нигӀматазе шукрулъун гьабун, гьабизин цо кӀалъай гӀинтӀамун бихье. ГӀасраби аниги хӀарп хисичӀого, Халикъасул калам кодобе щварал, хатамул анбия авараглъун кьун, гьесул умматалда гъорлъги ратарал, тавхӀидалъул давла данде билълъарал, диналъул динлъун исламги кьун кӀодо гьарурал, гьадаб зобалда гъоркь, гьаб ракьалда тӀад гьечӀо нилъее гӀадин талихӀ кьураб къавм. Таврат-Инжилалда тасдикъ бачӀараб Къуръан нилъер имам, алхӀамдулиллагь, Адам аварагас квераца бараб КагӀба нилъер къибла, Аллагьасул рукъ. Ибрагьим Халилас хадуб цӀи гьабун, халкъалде рачӀеян ахӀи бараб рукъ, ахӀиялъе жаваб гьабуралщинал гьалбаллъун рачӀунеб Масжидул ХӀарам. ХӀалкӀолев Аллагьас тӀадеги росун, тӀадаб фарз тӀубарал рохулеб хӀарам, ракӀалдаго гьечӀел нигӀматалги щун, шукру къимат лъалез гьабулеб хӀарам. ХӀабиб жанив гьавун къадру борхараб, Къуръан жанир рещтӀун нур загьирлъараб, нурул гьидаяталъ дуниял гвангъараб, давла гурищ нилъей къибла гьеб бати. Къода жанир щуцӀул БетӀергьанасда цере чӀезе щварал щал нилъ гурони. Щуябго фарзалъулъ, анцӀ-анцӀ какалъулъ кири лъураб уммат гьелги нилъ гурищ? Гьарурал мунагьал тавбуялъ чури, чурун хъублъараб бакӀ лъеца бацӀцӀалъи, лъим гьечӀого ккани, гӀузру батани, таяммум гьабизе рес щваралги нилъ. Хасго насхва гьаби гьечӀеб исламалъул кьучӀ, умумуз цӀунарал наслабиги нилъ, имамзабаз лъурал мазгьабалги ккун, гьезда хадур арал атбагӀалги нилъ. Дагьаб гьабуниги гӀибадаталъухъ гӀемер ажру хъвалеб агьалиги нилъ, АхӀмад хиралъиялъ хиралъи щвараб шафагӀат гӀемераб умматги нилъер. Умматун мархӀумат жинде абулеб, Аллагьасул гӀафу гӀемералги нилъ, гӀумру къокъаб кьурал таклиф бигьаял, гьедин ахиралда рижаралги нилъ. Жиндир хиралъиялъ хасаб бакӀ ккураб, хас гьабун АхӀмадие сайгъат гьабураб, Уммул Къуранилан жинде абулеб гьеб хирияб алхӀам цӀалулелги нилъ. ЦӀадуе, бакъуе лагълъи гьабичӀел, лагълъи тӀадав магӀбуд ватаралги нилъ. Мунагь-хатӀабазул агьлулъаниги иблисалъе сужда гьабичӀелги нилъ. Гьава-нафсалдаса къун чӀеларилан къойилго гьабулеб жигьадги нилъер, жагьиллъи тӀагӀине гӀилму цӀализе цӀиял мадрасабахъ дарсалги нилъер. Дин-ислам гьукъараб къарнуялъгицин Къуръан-хӀадис ккурал бахӀарзалги нилъ, атеизмаялъул зурмида цадахъ зикраби хӀалтӀараб тӀарикъги нилъер. Накъшубандиязул силсилаталъул садатазул нухда ратаралги нилъ, рухӀияб тарбия латӀаифазе ЛатӀифас насиблъун гьаруралги нилъ. Нилъ цоцалъ дагӀбадун дин руцӀцӀунарин, рачӀа бусурбаби данде руссинин, дагӀбагин рагӀиялъ ракӀал чӀунтулин, рачӀа муъминзаби тавбу гьабизин. Тавбу мунагьазе дарман бугелъул, дарман хӀалтӀизабун хӀалбихьани щиб? ХӀасадги диналъулъ загьру бугелъул, гьелдаса цӀунани лъикӀ букӀинарищ? ЦӀаялъ цӀул кинниги гьабураб гӀамал гьелъ бухӀулин абун хӀадис рагӀичӀищ? ХӀабибасул калам къабулги гьабун, ма ла ягӀни тани тавбу ккеларищ? Тушман иблисалъул мугъги бекизе гъазават долдехун гьаби лъикӀ гьечӀищ? Гьабигун вагъизе жуваялдаса вехьасде ахӀи бай бигьалъиларищ? ЛъикӀалдалъун гӀакълу кьезе чи вати, талихӀ-рохелалъул цо гӀаркьел гьечӀищ? Кьураб гӀакълу боссе лъалеб гьечӀони, гьеле дов бахьи къос. Дуда кин ккола? Дуниял гӀуцӀизе лъай-гӀакълу батани, гӀанталищ рукӀарал аварагзаби? Эзул нухалдаги гӀайиб батани, гӀададайищ хварал мужтагьидзаби? Динул исламалъе хӀубаллъун чӀарал, ХӀабибасул суннат чӀаго гьабурал, чӀагоял ракӀазул, хварал нафсазул гӀасраби гвангъизе гвангъарал цӀваби какуге. ЦӀанги чун хинкӀ щвани шукруги гьабун, гьидаяталъул нух тӀаса бищарал, бечелъи-мискинлъи рекӀелъ бащадал, дуниял таразда бугьтанал лъоге. Бусада хьибиллъун сардал рогьинчӀел садатазде данде хвалчен бахъуге, Халикъасде цере вукъуф даимал мукъаррибуназда чӀорал ричӀчӀуге. РечӀчӀаращинал чӀорал дудаго щолин, дару гьечӀеб унти ккеялда хӀинкъа, дуниял-ахиратги кодоса бахъун, бесдалав кинниги хутӀизе чӀоге. Кавнуго къалъараб бакъул нуралъул къимат лъаларезда лъолеб цӀарго щиб? Релъеда гвангъулеб шагьри-моцӀалъул шаъну-хӀал цӀехолев чигойищ гьечӀев? ЦӀвабзазалъун зобал берцин гьаруна, гьаб ракь берцинлъизе масжидал кьуна, ширкалдаса гӀалам бацӀцӀад гьабизе бацӀцӀадаб исламгун Расул витӀана. Рисалат тӀобитӀун тӀадкъараб борхун хирияв ХӀабибас дагӀват гьабуна, динул исламалъе инсул росулъан Аллагьас манлъухъе кьучӀги тӀамуна. Маккаялъул агьлу дандеги хӀалтӀун ХӀабибасе гӀемер квалквал гьабуна, куфруялъ мехтараб согӀаб къавмалъул къварилъи Расулас чанги баччана. Билал, ГӀаммар гӀадал гӀолохъабазе мушрикиназ кьечӀеб гӀакъубат гьечӀо, гӀазаб-гӀакъубаялъ къуркьичӀел васал исламалъул кьерда тӀоцере чӀана. ТӀагьаясул къадру-къиматги бихьун, къвекӀал цӀумал гӀадин сверун руссана, Къуръан-хӀадисалъул магӀнаби бичӀчӀун, гӀилмугин хӀикматаз курмул гвангъана. Ракъиги хӀехьана, къечги хӀехьана, Къуръаналъул ахӀулъ рухӀалги кьуна, къотӀиги цӀунана, рагӀиги ккуна, РахӀман разилъараб макъамги щвана. Маккагин хӀарамалъ хӀехьараб киндай ХӀабиб чарра къотӀун къватӀив вахъиндал, ХӀираалъул мегӀер угьдилареб кин икъраъ рещтӀаралсда бугьтанал лъедал. Батулел инсуца квер хьвагӀулелъул КагӀба сородичӀеб сиррияб хӀикмат, сафар бухьун унев Расул вихьидал, Савруялъул мегӀералъ магӀу кин ккураб. Мау Замзамалъул тӀагӀам кин хвечӀеб, ТӀайбаталде гьади гьижраялъ индал, Ибрагьимил макъам ХӀажарул Асвад хӀикмат ТӀагьаясда хадур рахъинчӀел. Халкъул гӀаламалъе рахӀматлъун кьурав РахӀим вокьичӀеб къавм мекъса ккеларищ, бакъ-моцӀ мутӀигӀасде данде рахъиндал, хъанчил агьлуялъул къинарищ талихӀ? ШафигӀ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъана, Къуръан хутӀана. Къадирас цӀунизе тӀаде босана. Инжил, Таврат гӀадин тахӀриф гьабизе тушбабазул кверал гьелде риччайчӀо. Гьадинаб хазина кодобе щведал, шукру гӀемер гьабе, гьал бусурбаби. Гьидаят бокьараз тӀалаб гьабуни, гьале гуриб бачӀун эркенаб заман. Араб гӀасруялъул гӀузру бицани, гӀайиб рехизе бакӀ жакъа киб бугеб? ГӀур щведал гуребищ цӀул бакӀарулеб, босе, васал, пайда заманалдаса. Заман къотӀичӀони, долъ нилъ къотӀулин, тӀахьазда батулин бихьичӀищ дуда? Дармилъ багьа гьечӀел гӀумрудул къоял балагье унел куц гӀадада рорчӀун. ГӀадлу диваналъулъ дурусав Аллагь, РахӀимги мун лъидал гурхӀа нижеда, РахӀман цӀоб гӀатӀидав ГӀафувун Карим, гӀафу гьабун чуре нижер мунагьал. Мун цо вукӀиналъе нугӀлъи гьабулеб, нафю-исбаталда кӀал ругьун гьабе, кӀал-мацӀалъ бицараб тасдикъ гьабулеб, къалбун салимги кьун ритӀун чӀезаре. Реццгин дуе шукру, реццгин шукру дуе шарик гьечӀев хан, ширкалъул агьлулъун нилъ ниж ратичӀелъул, салат-салам нижер дур ХӀабибасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суружул уммати гъорлъе рачараб. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ. Ва инал махӀазалъун, салат-саламалдалъун, я Рабби, ризкъилъун кье ХӀабибасул шафагӀат гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь.